Buenas tardes compañeros, mi nombre es Wilmer Sosa, soy estudiante de Ingeniería Electrónica. Vengo a presentar el proyecto final para el área de instrumentos. Pertenezco al grupo número 28. El trabajo es presentado al ingeniero Elber Fernando Camelo por los compañeros Milton Giovanni Duarte, Eliana Yomari Corredor, Harber Alberto Ramírez, Zuleima Caterín Pérez y quien les habla Wilmer Sosa. El proyecto en esta oportunidad hay que hacer hay que implementar en físico uno de los sistemas de instrumentación y control propuestos en la fase 3, empleando sensores comerciales. Debe contar con una visualización del valor de la variable por LCD, controlada por PIC, Arduino o el dispositivo que se desee, la carga o actuador para el control de la variable. Si no se consigue el actuador, reemplazar con un motor DC, LEDs indicadores de nivel de la variable bajo, medio y alto. Se debe presentar un trabajo escrito, consolidado o grupal que cumpla con las siguientes condiciones: portada, introducción, objetivos, desarrollo del sistema de instrumentación, link del video del YouTube donde se verifique el funcionamiento del circuito simulado, circuito implementado en físico, y, y hay que sustentar el diseño, que es lo que vamos a hacer a continuación. A continuación les voy a mostrar la simulación del sistema. La simulación la hicimos en el programa Proteus. Acá estamos señalando lo que es el sensor LM35. Tenemos una resistencia de 330 ohmios antes de un LED. Tenemos una resistencia de 2K en la base del BC547. Tenemos nuestro motorcito, tenemos nuestro Arduino, que es el que estoy señalando acá con nuestro láser. A continuación les voy a poner a simular el sistema. Ahí ya tengo corriendo el sistema. En este momento tenemos una temperatura de 38 grados Celsius. Observamos que nuestro LED indicador de alarma enciende y apaga, y nuestro motorcito empieza a actuar acá en la simulación. Si le bajamos nuestro valor a la temperatura a 24 grados, a 19 grados Celsius, podemos observar de que nuestro LED indicador de alarma se apaga, al igual que nuestro motorcito. Le vamos subiendo y observamos que nuestro LED indicador empieza a funcionar. A medida que le vamos subiendo temperatura, inicia a trabajar nuestro motorcito. A continuación les voy a mostrar la programación. Hemos utilizado Arduino 1. Les estamos visualizando lo que es nuestra programación, nuestra asignación de pines, eh, lo que compone nuestra programación como tal. El código ya ha sido adjuntado en el documento que se subió a la plataforma. Entonces ahora les vamos a mostrar lo que es nuestro montaje en físico. Acá podemos observar nuestro Arduino 1. Observamos de que está nuestro LED de funcionamiento encendido. Tenemos nuestra protoboard con nuestro montaje. Acá el que estoy señalizando es nuestro LM35, nuestro LED indicador, su resistencia de protección, el transistor BC547, la resistencia que va conectada a la base. Acá encontramos nuestro motorcito y acá tenemos nuestro diodo de protección para nuestro motorcito.
Hemos sacado 5 voltios para alimentar nuestro circuito. Estos 5 voltios nos salen de acá, de los pines del Arduino. El mismo nos da una señal de 5 voltios. Tenemos también nuestra fuente de alimentación de 12 voltios, que es la que estoy señalizando, que está detrás de nuestra tercera mano. Los 5 voltios los utilizamos para alimentar lo que es nuestro sensor LM35. Los 12 voltios los utilizamos para alimentar a nuestro motorcito, nuestro disparo en el motorcito. Como fuente de calor he decidido trabajar con el cautín. Entonces se lo acercamos a nuestro sensor, tal como se muestra aquí. Observamos que inicia a titilar nuestro LED indicador de alarma y que empieza a trabajar nuestro motoventilador. A continuación, entonces les voy a mostrar la temperatura a la que estamos trabajando actualmente en el ambiente. Entonces, para esto nos dirigimos a herramientas, herramientas y monitor serial. A continuación se nos despliega una ventana en la cual nos muestra nuestra temperatura en grados Celsius. Si pueden observar, entonces en este momento tenemos una temperatura de 24 grados Celsius y va disminuyendo. Esto porque le he retirado el cautín de nuestro sensor. Ahora vamos a observar que tengo el cautín en nuestro sensor LM35 y automáticamente inicia a aumentar la temperatura en nuestro monitor serial. Estamos con 33 grados y observamos que nuestro LED está alumbrando al igual que está trabajando nuestro motoventilador. Tenemos 33 grados y observamos que sigue trabajando correctamente, indicando nuestro LED de alarma y trabajando nuestro motoventilador. Compañeros e ingeniero, muchas gracias. Este ha sido nuestro proyecto, nuestro sistema de instrumentación. Muchas gracias. Hasta luego.